Ya inspeksyon na este día el DPWH junto con Concejal Jimmy Villaflores, chairman del Committee on Infrastructure na Consejo Local, con el estado del proyecto del Bypass Road. A según con Artemio Marcera, project engineer del Bypass Road, ya pedía sila ayuda ng Consejo Local a ver para busca mga manera por medio de legislatura pa modo puede hacer acaba con el proyecto, siendo ya tarde sila ya empezar con este. Quiere según sila que puede completa con el proyecto a ver para puede también con este entrega na gobyerno lokal. Tapide kami ayuda con el City Council, si pwede ayuda ka namon, o si kin man pwede ayuda ka namon para el sin del gobyerno hindi bira na national government kay el kuan sila yearly pa man el allotment nila si mansubra ang sina hindi kita pwede man obligate ko nagel masakak sila ulo el gobyerno. Yaabla pa si Marcera kay uno del mga rason si porket atrasa el di ila trabajo amo el problema na right of way. Mucho pa según del mga dueño de lote o propiedad kaya sale afecta na proyecto el no conforme pa vende con di ila mga propiedad na gobyerno. Tiene según derecho el gobierno para man expropriate con este mga lote, pero te evita según sila que llega pa en ese punto. Cosa te aki lugar, sir? Ah, Tumaga Pasonangka Road. Section, Tumaga Pasonangka section. Yan stop kita aki, sir? Si, por sa del right of way, no kere pa man na kanamon intra, por sa na pa pwede manegosya kayo. Tamang, tamang, tamang kuhan kami, tamang negosya kami kanila, pero no ay pagad sila konforma ko sa sila kere. A según con Alan Rolian del DPWH Oficina Regional, quien encargado na right of way del proyecto del Bypass Road, tiene largor de 36 kilómetros el proyecto principia na costa este para na costa oeste. Pero hasta ahora no hay pa según ni media ya acaba el trabajo. Mostly mga 36 plus kilometers el di aton bypass road amo este, pero tiene kita mga other mga realignment isa tan include también kal alya. Donde ya kita ahora, sir? ¿Cuánto por ciento ya out of 36 ano, kilometers? Mga tiene kita ara is tit mga sa 65% ya kita as considered as open, pero open niya kat sa ma'am, no, amo si tabla sila na yung piloting niya kat kita isa possible road ya también kat kita isa, pero no ay lang kat na concrete pa kayo. Mientras tanto, y habla si Villaflores, siendo y atracaya con él el DPWH, ay lleva él con este asunto na Consejo Local y mira qué manera el Consejo Local puede ayudar con el proyecto. In aid of legislation, baka pwede kita ayuda con el DPWH, no? Con este gani, bien bonito proyecto, bien bonito. Ka este puede servir otro camino y de congest, menor al tráfico que na centro del pueblo. Aquellos que quieren directamente na West Coast, porque mo pasan para pueblo? Correct. Aquel lang yung pasa, belamente, ah. Pero con el problema del right of way, no hay pa también construir slope protection a costado del bypass road. No hay pa según fondo entendido para na slope protection. Este area, kitchen area kita man kuan tan atin ang mga soil erosion, no? Tan lands akal namin takil chene tabal mga chera na, so e pregunté con el engineer si cosa al plano kay Aura, the budget is for the pavement del camino. No hay pa budget para na este o na slope pa protection and the mga drainage. So in the absence of that, ulan-ulan kita, we will expect more soil erosions in the future. Pero kay por causa na hindi pa included na budget 2017 pa, na 2017 pa tayo pwede asa sa mga Norte Orilla protection, no, kay para del mga users de camino. Yamanda también acorda si Villaflores con el mga del DPWH para hacer corre el pagada con el mga dueño de lote y propiedad que ya conforma ya vende con di ila propiedad na gobierno para dale camino con el proyecto. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.